Karbi Anglong angkang along dowai do buke maduta chini sitame kupi koson akeso phanloni chini ni lapente kenang sot adowai ta do ulan. Lasi Institute of Homeo Health Science Education and Ayush Foundation pen patirpi ponsi dipu pen manjadak kaceleng atowar 5 mile along dowai rong mate thengpia klim suki asai dengpon lancho takali han katiki ki karche akenang sot buhai hui sitame Dr. Bidar Singh Bia hinpen phirang kengno han pachini pon pon dawai rong niltum la so logot non bang niltum la awareness bang agriculture non bang niltum inglong khedo andame non bang ke som practice nang ko mane pangcheng ke charli son mandat la pos chethanang ko lo alamang ke la puson lo ilitum jong ti hipi brik lepen cenglok hen puru jong si ilitum ci pulote prang ke bangji kisuk yun lo ilitum cepat jauh ye phan pulote abang putin adontin nihang ni jang ni rem ni tur akar biarat phan ni ligi chuning ri gelalo ilitum akhe jong si ke karche long ilitum jong si la bangso bang klem kle pulote ilitum han jitu hithi kulat long non jitu bangadet pen kewan hal haya han bangke hala hoor ke pi urea potas MOP pen cenglok here meme lada bangso doa spray ke lahaya har han si ilitum chop lote ilitum iposo gas liver pen cenglok sorep suru balong ilitum akesu along kacepa jaw ye phan sungkrung ben non lahaya dawai ki ong pen joine hospital medicine jitu dawai sita kemejia phan apor nang ko gadim ke lahai helo nasin li thihek pen nili chuningri ke lalo je nona bangke nitu agriculture jitu practice sarkar jitu amu keron iltum han pachitang e alabangso posi nona bang ilitum arong tins dame nona bang ke e garche bangke ilitum pangcheng wek nai apor teng pen sai tikil bulote iltum karbi akhe sitame aprang along kengkam se joron jibusi nili tum labangso komiti mate nilitum labangso institute Homeo Health Science Education adi nilitum labangso isi ka serai pondo isi ai angdeng sinitum non claim bom dambom lo nasi nilam the pini thiek pen lansi pini banggal ansi lam the kang